ლექსის ავტორია კოლია შონია. კითხულობს ვაჟა შონია. მისი გაგი გონე ბუნა, თადა ჯვეშის ყაზაყარა, თადა მუჟამ ბოშირ დნი, უჯოხოდეს თადა აია, ის მუშა ოშკურუდუ, მუშვარდუო ზღადო გოლა, ყოიშა კოცუ აღოინედ, ჯოვორ ზღოლუ თიქუნ გარა, ჯიქეთარეკ მორთესუნი, მინდოს ნოხი წიმარჩუდუ, თე გიორგუ ხილაფარა, კოროცხუა შურო სვარდუ, ქილათ მეზნუ მუადვარა, თიჯგვა მუმაი სკუა რექ, შუბა ზღალა ვამამარა.